Good morning. Good morning, Father. Piyesta ni Santo Niño, ni Apo Santo Niño. Kas may nga ni Apo Isos kas may nga ubing, kalpasan ti Christmas. So rambakan tayo tatanga aldaw. Nagdakkel a debosyon kanya tayo daytoy ta idi sumrek ti Kristyanismo dito Pilipinas 500 years ago. Di mat iso ti inyawat ni Magellan, di ka di grupo ni Magellan kini Queen Juana ijay Cebu, simbolo ti Kristyanismo nga nya napasamak dayjay nga ladawan aging gana tataadda pay laeng iso nga ti piyesta ijay Cebu tatta haammo nagdakkel with all the traffic, rinibribo ti tao, milyon sapay ti mapan makipiyesta. Kenagsiwarak ti entero a Pilipinas dahi ti adibosyon. Kenapigsa dahi ti adibosyon kanya tayo. Tadatay amin, kaya tayo man kinhaan, agdibdibosyon tayo amin kin ni Santo Niño. Ketata piyestana. Kenukit kitaan tayo. No ikumpira tayo ti may nga ubing ko na ngamin ni Apo Isos ti Ebanghelyo, narigat kayo makastrek ti pagarian ti langit, no haang kayo nga agbalbaliw akas may nga ubing. Ubing ti nagibasaran na. Apay nga ubing? Anya ngamin ti ubing, adalon tayo ti ubing. O muna, anya ti ambisyon ti ubing. Di mat da kayo nga lula kadananang, no mapang kayo iji tiyandaan, no ipagnayo di ubing di ayanti ay ayam nga sektor ka aputin nyo pa di matana ta talaga nga no mabalbaling ka alaen na amin no anya da no truck no palpaltog no day isaw-saw da nga ipuyot-puyot na talaga ti ambisyon lang ti ubing ka no adalaket ay ayam na very gooden nadalaket mapaguston iso na kontento isunan. Ngam no nakakita man ti sabalin ay ko ori kano sa nga basket ta ala na nga mapnag. Dayjay laeng narabaw nga ambisyon. Anya ti ambisyon ti ubing. Agbalin nga dayjay no mapagustuhan dayjay kayat na umanayon. Sabali mo't kanyami idi. Anya pitatan dayjay adda pay dayjay ayaman ti ubing nga kalablabang ko dayjay ubing ije tennis court dayjay ni nagbubukol nga iya kamo tay baliktadem nga ibaltuog nga kasta ni nakarigriga mga ibaltuog baliktadem dayjay papel nga naganja kamo tay text mga text ti mangawag da dayjay yan. Kada kami idi ketansan mga aglala ti paglalabanan me. Sanga salop tatansan ko taxing ko nami ke touching gayam ti English touch nga rod to touch taxing ko nami mag sanga salop atata tansan ko idi kakasjay mo laeng untat ti ubingan sa balin nagado ti ayam dan tatan awanen nag-level up cellphone-an. Dayjay ti ambisyon ti ubing. Dayjay. Inton nga to di ubing dumakdakkel agbasa anya ti ibaga tayo anya ti ambisyon ti ubing anya ti kuna tayo anong gusto mong maging nya anya mo ti kayat mo pagbalinan wow naggaganas agbalinak to nga engineer agbalinak to asiman agbalinak to nga broadcaster agbalinak to nga maestra agbalinak to a doktor agbalinak to nga dagiti ibagbaga ti ubing di mat dagiti ambisyon nga ibagbaga tayo iti ubing kenagsasayaat nga ambisyon ngem ti realidad kasjay mo di ubing tayo dimakkel tayo ang mga di ambisyon mo kaya ang mga nagbalin manumot ti nakatungpal di engineer, construction worker di broadcaster, chismosa di ka aruba di anya na ganan accountant wano anya man dita nagbaling agpatpataya ti weteng kolektor siman lumalangoy ta nya nga rod kagkalap dumadaklis asiman nga rod. Ganyan ka ang kitaan nyo. At damot ada kita nagbalin. Kasi nga rin tibiyag tayo cycle. Nya? O, daya yung ubing, nagbalin nga, ngimato ambisyon na, agbalin nga, professional, agbalin amin. Into no nagngalay, at damot ada kita nagprofessional, at damot ada kita nakatunoy, at damot haan, nagbiag tayo latta, dagiti nagtrabaho, ti ambisyon na nakagraduar, agtrabaho, akuma, into na ikang katrabaho, reklamo ka, reklamo, ag-retire kuman. Di man kasi
Nabayag mo nga inam ambisyonan ti agtrabaho nga may agtrabaho kan agretire ko man apo makauma. Inton naka-retire ka, anya ti ambisyon nyo, nda kayo nga nagre-retirean, anya ambisyon nyo? Ti ambisyon yon nga nataenganen, agbalin akas maysa nga ubinghaan, umubing ko matiropa. How I wish nga titawang ko ka daytay teenager ak paylaeng. Iso nga no damagam naman no tawon na ka 42 85 gaya man na dinayalan. Iso ti kayat na ka how I wish nga agsubli akas maysa nga ubing. Di mo da kayo nga da regret na tibiyag nga haadyo na tong paldi ambisyon nyo ka how I wish nga mangrugrugi ako mamanin iso nga nagrikos tayo ti ambisyon yon agbalin nga ubing iso nga hamo kayat nga kuretret koloram nga nalaing takas lakalalakayan no ubanan no bakbaketan tapno detay feeling ubing aging gana nga nataengang kan kaya mo ti agbalin nga ubing iso dagiti agubing ubing. Kadi mo di ubing, paturugam, pik-pik-pikam, la, maturog ka, na. Inton lumakay wano bumakutan ka, kaya naman ti umay papikpikan, Father, ipatay mo man ta ima. Father, agsakit ti parukong ko. Father, aprusam ti tumang ka. Agubing-ubing. Iso nga tibiyag tayo, cycle laeng. Apaman nga nalpas tayo amin ti lubungan, adda sa nikwa mo, adda trabaho mo, nag-retire ka, anya ti kayat mo, agbalin nga. Iso nga, congratulations at a biblical kayo magkidi niya. Sursurutan tayo mo iladya ko na ni Apo Jesus nga, narigat kayo nga sumreg iti pagarayan ti langit, no haang kayo nga agbalbaliw akas maysa nga ubing, nga mahaan ang agubing-ubing nga. Detehan na ka napansin ni Father ka, ay agpunto akon, umalis na. Gubing-ubing ka, diin ka. Naglaka. Itulod ka pa'y Nasyaat no, di pag itulod king ka, laglagi pa. Kayayot, itulod kayod, tanin sangot. Alang, di dyan, nga kasi ti ambisyon, ti may nga ubing. Ngam, di dyan ngamin, aping ako na ni Apo Jesus, nga, agbalin nga may nga ubing. Inya ngamin ti may nga ubing. Apaya nga ubing ti pagtuladan, piyasta nga rod ni Apo Jesus. Hindi kas may nga ubing, apaya nga ubing ti pagtuladan. Anya ngamin ti napintas agalad ti ubing, nga haan nga awangkan niya tayo nga nataengan. Umuna ti ubing, haan nga agimulmula ti sakit tinakam. Kitaan nyo dagita ubing ka naglilinis ti rupa daawan kuretret na. Damor nga ado ti sakit tinakam mo, kada ambisyon mo, kada kayat mo itibiyag nga matungtong pal, iso dagita uged di tarupa yo. Dagita kuretret yo, uray puligad kay apuligad no anya dagita imilmilat yo. No nagururnong ka ti sa itoy ti agasam, dalosam. Dagita nyo dagita ubing, kita amjo ubing uray agapada niya. Agpunto di may sa agsangit, madamdama aggayem damanen awan ti sakit tinakam ti jay. Hanga kaslakan niya yung nagpuntaw. Di nakpay panpansinan ni Father, nagado kayo, panpansinan kay laaminan. Diyak makimismi, kadiwan hanggang tumupun-pun-punon lo. Bagunggunam. Haan. Dayay, di ubing mamakawan, isu insuro ni Apo Isus laeng. Pakawanam ni kabsat mo, mamin ano, mamin pito, kunapay ni Peter, haam, pito pulo, apito, hanga maput-put-put. Iso nga nadalos ti puso ti ubing. Iso nga awan ti kuretret na. Nya. Maikadwaan niya ti galad ti ubing nga mabalin tayo nga tuladen. Di ubing agi padawat kita inyo, no, adda kanin na ipadawat na. Unless no si nga lulang na wano yinang nakiimot, pagbalinam nga imot. Ugali yung nga rod, insuro yo, kanam ito yan, kanidad tadang agaayam, dawaten da. Isong ano sumungsungad na gagayim mo, paspasam akanan. Handiyak amo na inyang barangay, di na altutan ti bibingka, taga gabor nga ta.
Kagapoto sumungat da kita barkada ni inalun-un na tabibingka. Di murdong tibibingka, da jayan tiyan na, da ka ulun-unan na, awanan na altotan. Diya mo dinandanog da jibukot na imot. Kano sinursuruan nyo, di ubing nga agbalin nga imot, da kay maglanang sursuro, ngam tinatural ti ubing agited. Isugarot nga, ong tak di apok, apaya, apan na maipadpadawat di jelly is na, anya ka nga klase ti ina, anya ka klase ti lula, apaya nga ited na di addakan niya na di ubing ngamin, at dari di dependency. Agdep-dependar kadananang kintatang, nga addan tulat takanin na. Haan nga agdanag, haan nga agkamkam. Haan nga dahi ti agago, haan nga dahi ti agurnong ti uray lang nga. Ang normal lang agurnong tayo mat. Angam dahi ti nagbaling ka nga, dahi tay kasla awan ti talek mo ti grasya ni Apo Diyos king ka ti panangipagarup mo ka, iso nga adda ti tattao nga kuntaren da amin, agraman siping. Gisuldo da, dahi ti papanan na, dahi ti papanan na, dahi ti papanan na, dahi ti papanan na, umutang ka na kayat. Agpiang-piang ti langit kindagan agilibre. Ay, adakas diyan nga tattao. Ay, talagang agpiang-piang ti langit kindagan mapagilibrem. Kasla nagmata dudon ko na di ayam mga urisulekem hang agkidem. Adda dagiti kas diyan nga tao ngamin agtaltalik dala una di bukod da nga diskarte. Trabaho, sweldok dayta, daytoy ti diniskartyak. Dayta nakalimit aminen. Ngamin agtalit dala unay ijay kabailan da ijay siglat da handa nga ammo ano paraburam dagiti tattao ni Apo Dios adda grasya na nga ited na. Kas di ubing kita inyo dayta ubing ka haan na nga aramiden di bukod na nga diskarte ited na di adda kanya na ngamin adda nam na nga nanang kintatang na namang provide para kanya na. So nagtalit tayo makini Apo Diyos, addan tulat ta. Addan ayan na tayo, tibisin kanya tayo. Addan na damag yung nga, natay kakaaruba tayo nga, mabisinan, may isang aldaw, duwang nga aldaw, talo nga aldaw, upat nga aldaw, aging gana nga manong aldaw, kanatay tibisin, adda? Natay tibusog, ti amok nga ado. Pakipunsyonam manipod amyana naging gadya bagata kitaam no di ka high blood tuno ka piwis ka gonggo na mala. Pinarawot mo nga ta. Kaan di jadi ibagbaga na daytoy dependency di pa nagtalek kini Apo Dios nga addan tulat ta grasya haan na nga itulok anak na tay nga rod. Daykas jadi di ubing iso nga ited na iburay na haan nga agdanag tapaya addadanan kini tatang na. Kakas di mo kumakanya tayo nga, agtaltalit tayo latta kumakanayon, iti grasya ni Apo Diyos. Awang kumadanagan tayo, tulungam ni kabsa mo no kasapulan, iburay mo taddakan niyan no kasapulan, ngamin nam na maam nga adda talit ka ni Apo, ngam no sikat ti agur urnong, sikat ti mangalala, adda nga mapukaw. Yeso nga dependency. Hongad nga kuna tayo, di pa nagtalit tayo kini Apo Diyos. Ala, dagayet ti mabalin tayo nga dawaten panagtalek. Dagayet kinadalos ti puso. Kagapo ta awan danagen tayo, iso dagayet kuna tayo, no awan danagem, apaya nga agkuretreta ropam. Apaya nga agimula ka ti sakit tinakam, apaya nga agbuteng ka dito'y lubong, no namnama nga dadta ni Apo Diyos kanya tayo. Isugar nyo agkatawa ka, ngam no bang bangir ta katawam, hehe, kung ko na magkuretret di bangir aropam, nalinis di bangir. Iso nga ikatawam ti lubong, agtalik ka, among nga adda isuna. Kagapota kas ti, gapota piyesta ni Santo Niño, tuladan tayo dagito yung ubing, anya nga ti rumbang nga aramidan tayo. Kung na tayo ang naggapota ti ubing, agsubli tayo nga kas, agsubli nga makasmay sa nga ubing. Katatamot, gapota datayo ti agay aywan, datayo adda ubing tayo, adda taraknen tayo, anya mo ti rumbang nga aramidan tayo. Anya ti ambisyon nyo tanak yo. Agbalin nga engineer, agbalin nga awampay mangayat mga agbalin nga padi ti apo namot. Pagpadyem to ta apom ko sayang father, apa inya kami nabuting. Sayang kano di apo na tanagwapo, apa inya kami apay talaga kugangi kami magkidi ang apay kaslala awampay. Anya di kaya mga pagbalinan di anak mo, engineer maestra, anya man awam problema dayta.
Pagbali ng asiman, awang problema dayta. Pagbali ng mga anyaman ti kaya na pagbalinan, awang problema dayta. Ngam ti saludsod kakabsat, kaslakan niya tayo laeng. No ni Apo Santo Niño TV pagdana ay pagtutungtungan. Amuyo dayta pagsasao nga the expression di ayan mi, di amo namang mangagyo. Ti exact nga word na anak ti Diablo. Ngam shortcutin da di ayan mi, nak ki Diablo ka, anak ki Diablo ka, anak ki Diablo ko nada. Ngano dayta nasulpeng ka nang nangagyo da diyan? No nasulpeng ka, no tiwol ka, no handa ka maisuro, anak ki Diablo kay ka nga ubing ko nada da diyan. Api kaya yung ati ambisyon nyo kadagita anak kada apoyo ka anak ti Diablo. Kaya yung ati pagbalinan data ubing yo ka anak ti Diablo. Kaya isa ti kunana nga ron di jay, anak ti Diablo kunana. Adda apong miidi nga na medyo adda uyong na tadakkel nga lakay. Nagbibitin kami tabayabas, nagado kami ali palayo, gali maturog ti aldaw. Anak ti Diablo kaya ho. Kaapuna kami mo, di pa apuna. Apong mi mga Diablo nga rod. Anak ti Diablo, pagsasauda ham mga naunag nga sauday diyan nga anak ti Diablo. Kayso ti kung kuna anya ti ambisyon tayo ti anak tayo. Apay addag pampanunot kada kayo nga padakkelek to dayti anak ko tap na agbalin nga anak ti Diablo. Pagbalinag to dati apok tap na agbalin nga isunto ti riribok iji barangay may kapit-petisyonan danto nga papanawon. Adagam ambisyon kada tayo nga ti pagbalinan dagiti ubing tayo ka maysa nga isunto ti agbalin nga kriminal nga salot ti gimong. Awam met angata. Malaksid no adda maysa kada kayo anak ki Diablo kay nga ta. Yada dayom apo hammet awan Anya nga ti kapintasan nga ambisyon. Maestra, maestro, profesional. Haan. Oray maestra, maestro, oray no profesional, oray no presidente, oray na inyaman nga ka. Ti kapintasan nga ambisyon para kadagiti ubing. Iso dahito agbalin nga anak ti Diyos. Dahita ti kapintasan nga imulam iti panunot, ipatawid mo ta anak mo, apom, no isuna, agbalin nga anak ti Diyos. Oray ka professional, no anak mo ti Diablo. Oray ka no adot sa ni Kuana, no anak mo ti Diablo. Oray man ka no adot ti Kuana no haam nga anak ti Dios di puso na. Iso nga ron nga ti kapintasan nga ibaga ipatawid ita ubing nga isuro no oray man ka man nakimisa ka no di anak mo ka haam nga maawagan nga anak ti Dios. Buray ka kuna tayo nga ammo tayo ti agkararag agkamang kiti simbaan no di anak tayo ka dakes mo tinagbalinan na. Iso nga ti kapintasan nga umuna nga pa ambisyon pagbalinan ti anak iso ay dagiti ubing iso di anak ti Dios. Ni Apo Hesus na awagan ay may kas anak ti Dios. Iso at ambisyonan tayo. Tano ano mataengan tayo tumat kasla kada tayo kayo nga kaadwan na magki di kada kayo no nasaya at di kananakem mo no ammom ti agserbi no ammom ti agayat no hamugon gondawayan tapadang nga tao anya ti ibagada kada kayo anak ti Dios no imbagada kada kayo nga anak ti Dios gidi dayi ati kapintasan nga ambisyon ti biag. Hala ordinaryo man, wano extraordinary man, tabiyag yu ti sansanikwa, wano adal, wano anyaman, ti kapatgan nga ipanaganda kada tayo, agbalin nga anak ti Diyos. Kagapot ada tayo ti agay aywan met kadagiti apo anak, iti gimong, dadya ati tarigagay tayo, mapagbalin tayo, ida nga anak ti Diyos. Taawan ati mama ay na dati araramidan tayo. Oray ka kararag tayo kararag. No DJ taraken, DJ padpadakkelan tayo ka haam nga agbalin nga anak ti Dios. Tano ibagadan tumagkan niya tayo anak ti Dios. Di kas laglang langa ka nga Dios. Ti ugalim ka kasla Dios. Na ibagada di apom nga anak ti Dios. Kadisi ka tinang ipatawid dayta nga anak ti Dios. Iso nga tatatapyasta ni Apo Santo Niño, maawa ay ti anak ti Diyos. Kinagsiyaat mo't ano iso ibagada kada tayo. Iso at ambisyonan tayo. Nagrigat mo't ang ibagada nga, anak ki Diablo. Da kayo nga,
Mother butlers, anak ki Diablo kayo, nagmadimot ang da kayo aman nakimisa, anak ki Diablo kayo, nagmadimot ang denggen. Dahil nagmayat ako mga rinaan nga, wow, dahil tinapan nakimisa, us-us to nga anak ti Diyos. Nga latari gagayan tayo amin, piyesta ni Santo Niño, ikarigatan tayo nga suruten, maawagan nga anak ti Diyos, taraknan dagiti ubing, maawagan nga anak ti Diyos. No masurot tayo, dagita kalidad ti maysa nga ubing, maawagan anak ti Diyos.